ʻIa ora na e Maëva. Hier, on avait commencé les démonstratifs. Aujourd'hui, on continue et on termine. Page 36. Tei plus ʻum plus nei. ʻUa reva ʻoia i teie poʻipoʻi nei, ou ʻua reva ʻoia i teie nei poʻipoʻi. Nei est là pour préciser un moment précis, ce matin même. E taʻoto vau i teie nei. Je dors maintenant. ʻUa tae rātou i teie nei. Ils sont arrivés maintenant. Nā ʻua teie fare i hāmani. C'est lui qui a construit cette maison. Tēnā, utilisé pour signifier quand c'est loin de moi, près de lui. Nō vai tēnā tāupoʻo? À qui est ce chapeau-là? E faʻahoʻi ʻoe i tēnā tāʻu ihoā. Ramène cet objet. E ʻoʻomo ʻoe i tēnā piriaro? Tu portes ce pantalon? E taʻata hupehupe roa tēnā. C'est quelqu'un de paresseux qui t'accompagne. Ou pour les souvenirs, les pensées. E ʻere tēnā tōna manaʻo. Ce n'est pas sa pensée. Mea au roa nāna terā manaʻo. C'est le genre de pensée qui lui plaît. Nō vai tēnā manaʻo? À qui est cette pensée? Nā vai tēnā hīmene? De qui est cette chanson? Terā traduit l'éloignement de soi. ʻA rave i teie moni iā ʻoe. Donne-lui cet argent-ci. ʻA rave i terā moni iā ʻoe. Donne-lui cet argent-là. E aha teie, e aha atoʻa tēnā, terā rā. Pas celui-ci, ni celui-là, mais celui là-bas. Terā te fare o Meama i ʻō. Voilà leur maison là-bas. ʻO verā mā, leur, dit avec beaucoup de dédain. Reira, pour préciser un moment ou un endroit précis. I tōʻu taeraʻa i te fare i reira te ʻuaraʻahia, ou i tōʻu taeraʻa i te fare i te reira taime te ʻuaraʻahia. Quand je suis arrivé à la maison, il s'est mis à pleuvoir. I tahatai i reira tōʻu toparoa, ou i tahatai i te reira vāhi tōʻu toparaʻa. À la plage, à cet endroit-là, je suis tombé. On peut supprimer te et taime et vāhi, mais aussi complètement i te reira taime et i te reira vāhi. Nō reira, c'est pourquoi, pour cette raison-là. ʻUa riri ʻo Teriʻi nō reira ʻōna i hoʻi ai. Teriʻi est fâché, c'est pourquoi il est resté. Nō tō ʻoe haereraʻa mai nō reira te ua. C'est à cause de ta venue qu'il pleut. Nā reira, par là. ʻUa nā reira te ʻeiā i te haere. C'est par là que le voleur est passé. Demain, nouveau chapitre, on partage encore un documentaire. On se retrouve demain et en attendant, révisez bien.